こんにちは、かおねんです。今回は東京へ雑貨店巡りをした時の様子をご紹介します。せっかく取れた休み、少し足を伸ばして見たかったアルテックの家具や北欧雑貨を求めて東京へ行くことにしました。何年も飛行機に乗っていなかったので、久しぶりに飛行機に乗りたいなと調べてみたら、なんと大阪から東京まで1万円もしない便を発見。よし、それなら行ってみようと急遽東京旅行を決めました。ただギリギリに決めたので、選べたのは朝7時45分発か夜の便ということで、今回は早朝の飛行機で出発です。そして今回朝7時45分発の飛行機に乗るために、前日の夜から空港へ、朝までのんびりラウンジで過ごすことにしました。エアロプラザの2階にあるそうです。今回利用したのは空港にあるNODOKAというラウンジです。出発までの時間をここでゆっくり過ごします。なんだか学生の頃に戻ったみたいで、ちょっとワクワクします。play
golden sunlight. If I'm going with you, I know we'll get to the other side. Sinking in, I know this feels right. Catching a breeze, love moving through me like a wildfire, like a wildfire. Red dress on a borrowed chair, lipstick print on a crystal rim. You trace the ring the glass once left, slow circles, slow regrets. Last call in velvet blue. Room half empty, heart half full of you. Soft like shadows in our shoes. We sway, we stay, we never move. Old tune from a tired band. Piano sighs like it understands. You laugh low, then you look away. Your hand almost finds my hand. Bartender stacks the silent hours, one by